Æja, Hákon, á að vera að pröfa að spila þið. Það er verið að spila tónki. Jó, sendu, hvað? Slaka þess að tala, það er verið að prófa ekki fyrsta sinn, það er ekki nýst að þetta virki. Hahahaha. Það er ekki almurinn, það er ekki almurinn. Hú! Það er ekki skleraugun. Það er að fá okkur dæmex í þetta og svo það sko. Ja. En ef við prófa núna að stoppa og keyra á stað. Við langar að prófa að spila fjellstegur. Já, við erum ekki út sem því. Ja, það er jafnvægi. Já. Ok. Góð dættu þungan af. Ok. Takk að þetta. Viltu? Þetta er flott. Þetta er á þannig viðnámi sko að þó þú lendir í frístbúr. Já, já. Ok. Ef við verðum að gera þetta. Þú stoppar þú? Já, ég meina þetta. Þetta fer þetta er á viðnum hennar bara svona. En ef við værum að gera þetta í elastic skilu þá náttúrulega myndum við hafa öryggislínu. Já. Þá náttúrulega gerir þetta ekki nema að vera að tala við manni. Slegið hérna. Já, bara til hliða. Já, rinnlegið og allt er þarna niður, sko. Já, bara við. Og fjastreikja fer þarna í samband. Þetta ímynd ekki verið að sleði í haug svona niður í sko bara. Þetta er halda úr með. Þetta búlar 1200 kíló sko. Þetta er að láta að sníða vakkerið. Það er ólið þar að tekna það. Jajá. Tekna eitthvað. Greið það. Það er bara fjastir í gásu sko svona, já. Ok, þá getum við hellt niður vatninu. Já, nei.